Иугонд Уӕрӕсе рамбылдта Цӕгат Ирыстоны парламентмӕ ӕвзӕрстыты. Парти сӕмбырд кодта хъӕлӕсты 68%. Рагагъоммӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ абон фехъусын кодтой Центрон ӕвзарӕн къамисы пресс-центры. Ӕдӕппӕтӕй схъӕлӕс кодтой 357 284 адӕймаджы, уый у 69%. Раст Уӕрӕсе патриоттӕ рӕстдзинады сӕрыл зӕгъгӕ парти райста хъӕлӕсты 14%. Ӕвзарджыты 12% схъӕлӕс кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы Коммунистон партийыл. Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жанна куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй хъӕлӕс кӕныны дыууӕ бонмӕ сӕм ӕрбацыд фараст хъасты ӕмӕ курдиаты. Ӕркаст сӕм Центрон ӕвзарӕн къамисы юридикон службӕ. Этим обращениям была дана соответствующая оценка, и по всем указанным обращениям были даны мотивированные ответы. Нарушений, ввиду которых под сомнение бы ставились итоги голосования на избирательных участках либо в территориальных избирательных комиссиях, не установлено. То есть в основном это все идет в штатном режиме.